Mengapakah kita ini susah nak jadi macam Indonesia, sedangkan Indonesia sekejap saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya dimanapun berada, jumpa lagi bersama saya Mbah Dul Channel. Semoga teman-teman dalam keadaan sehat, keadaan baik-baik saja. Semoga dipermudah, diperlancar urusannya, aktivitasnya, dan semoga selalu dalam keadaan bahagia. Teman-teman, di sini ada video yang diunggah oleh channel Wanderer, teman-teman. Dalam video ini menceritakan makcik orang Malaysia yang pernah datang ke Indonesia, menceritakan bahwa bahasa Indonesia mudah diterima di semua golongan dan suku, dan dia merasa bahasa Indonesia lebih cepat perkembangannya dibanding bahasa Melayu. Oke teman-teman, untuk mengetahuinya yuk kita sama-sama lihat dan dengarkan ulasannya makcik orang Malaysia ini. Oke yuk, go. Hello Wanderers, di saat melihat pandangan orang Malaysia terhadap bahasa Indonesia, perlu diperhatikan perbandingannya. Bahasa Melayu merupakan bahasa yang telah ada selama berabad-abad dibawa oleh peradaban Austronesia dan menyesuaikan dengan dialek serta tradisi daerah seperti di Sumatera, Kepulauan Riau sekitar, dan wilayah barat Kalimantan. Sebaliknya, bahasa Indonesia didirikan melalui kesepakatan pemuda-pemuda bangsa untuk menciptakan kemudahan berkomunikasi. Bahasa Indonesia tidak hanya menjadi bahasa nasional, melainkan juga menjadi kekuatan bagi bangsa Indonesia menghadapi ancaman dari bangsa lain. Di sini ada seorang tokoh bahasa Melayu dari Malaysia. Ia mengungkapkan keheranannya terhadap kehebatan bahasa Indonesia yang cepat beradaptasi di Indonesia. Ia juga pernah tinggal di Indonesia, merasakan sendiri proses berdirinya bahasa Indonesia, serta beliau membandingkannya dengan bahasa Melayu yang sulit berkembang, bahkan terinfeksi oleh bahasa asing. Mari kita simak penjelasan dari tokoh ini. Mengapakah pembakuan bahasa kebangsaan mudah dicapai oleh Indonesia berbanding dengan Malaysia, Prof? Ya, kalau tengok tajuk tu betul lah, kisah bahasa dan budaya. Jadi bahasa tu cakap tentang bahasa, budaya tentang secara am lah, kerana bahasa ini saya bukan ahli antropologi. Jadi apa yang saya lihat sebagai budak-budak lagi, umur 18 tahun saya pergi, tak tahu apa benda. Jadi masa Indonesia pun tak tahu, apa pun tak tahu. Jadi kalau kita tengok di situ, dan saya dapat memperhatikan sendiri, lepas itu bila dah kerja di Universiti Melaya, ketika kita sudah merdeka dan kita juga sudah mengambil bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, kemudian kita mencuba menstandardisasi aspek-aspek tertentu dengan Indonesia. Yang pertama ialah ejaan. Memang waktu saya pergi dalam tahun 58, ya, baru 18 tahun, saya tidak pernah kenal apa itu Indonesia. Seperti orang kata macam Musa masuk kampung. Makcik dia pada tahun 1958 umur 18 tahun dia pernah pergi ke Indonesia, teman-teman. Jadi bila saya tengok di sana, mereka sudah menggunakan bahasa yang dikatakan bahasa Indonesia sebagai bahasa bahasa pengantar sampai kepada peringkat universiti. Dalam urusan negara tu dah memang sudahlah. Jadi kita baru nak bertaktir, kata orang, ya, nak bertaktir dalam kedua-dua bidang ini, ke pendidikan dan juga pengurusan negara. Kita masih gunakan bahasa Inggeris dalam pendidikan, bahasa Melayu baru nak mencapai peringkat sekolah menengah. Jadi itu membuka mata saya. Dan bila saya balik, saya tanya, mengapakah kita ini susah nak jadi macam Indonesia, sedangkan Indonesia sekejap saja. Kemudian saya buat perhatian sendiri dan menggunakan timbang, ialah satu
saya memperlihatkan apakah faktor-faktor yang memudahkan Indonesia mencapai tahap itu dalam sedikit masa sahaja selepas kemerdekaan. Sedangkan kita mengambil masa yang lebih lama. Iaitu kalau kita lihat, satu, terletak pada negara itu sendiri. Pertama, kita lihat dari segi demografi. Dari demografi, penduduk-penduduknya, yang saya dalam buku ini saya katakan eka corak, monokrom. Monokrom bermakna dia semua pribumi. Pribumi yang bercakap bahasa Austronesia, dalam kumpulan bahasa Austronesia dan bahasa, kita katakan itu berasaskan bahasa Melayu. Banyak orang Indonesia dia tak suka nak kata itu bahasa Melayu, tak apa, itu hak dia. Alright? Jadi kita tengok mengapa cepat sampai mereka dapat mencapai taraf itu, kerana mereka menawarkan, pemimpin yang menawarkan suatu bahasa yang baru bagi semua, yang dikatakan bukan bahasa mana-mana suku etnik. Suku Melayu, mereka tegak kata, oh ini bukan Melayu Riolingga. Kalau Zaidah tengok apa yang saya turunkan pendapat mereka, bukan Melayu Riolingga, tapi Melayu. Tetapi Melayu yang digunakan secara am di pelabuhan-pelabuhan. Jadi itu seperti bahasa Kriol. Jadi semua orang Melayu sendiri pun dari Riau Lingga, dari Sumatera, mereka harus melihat bahasa itu sebagai suatu bahasa yang baru. Right? Kita lain. Bila kita capai merdeka, tiap-tiap negeri, 9 buah negeri di Semenanjung ini, sebelum itu sudah merupakan negara kecil tersendiri. Bebas. Masing-masing ada sultan, masing-masing ada corak bahasa Melayu dia sendiri. Saya orang Kedah, saya tahu. Masuk keluar istana, tengok ini semua pakai bahasa Melayu Kedah sebagai bahasa resmi. Demikian juga di Kelantan, di Terengganu, di Johor dan sebagainya. Jadi bila kita bersatu, maka kita harus membawa mereka menerima ini semua, dan lagi pula ada bahasa lain. Ya, kita dalam buku itu saya kata orang Indonesia ada orang Melaya waktu tu, ada pak angkat, masing-masing ada pak angkat. Pak angkat dia datang dari jurusan alam barat. Indonesia, Belanda, Malaysia, Melaya waktu itu, Inggeris. Dan sistem yang kita peroleh dari pak angkat ni berbeza. Jadi kalau dua adik-beradik mendapat pak angkat yang berbeza, tentu saja berbeza. Jadi kita Indonesia lain. Jadi kerana mereka berperang bersenjata, kita tidak. Ya, kita bukan, kita berperang, kita ada suatu, kita menggunakan keahlian diplomasi, kepakaran diplomasi. Ini tidak boleh dimalukan. Banyak orang Malaysia kata, oh kita malu, kita tidak perang ikut senjata. Mengapa kita malu? Dalam dunia sekarang ini, kita harus mempunyai kepakaran diplomasi. Jadi Tengku Abdul Rahman orang yang paling diplomatik. Jadi kita tidak kehilangan banyak nyawa sama sekali dalam memperoleh kemerdekaan. Jadi di situ ada bezanya. Jadi beza dari segi sistem yang sudah ada, tradisi yang sudah ada, ya. Apabila kita hendak mencapai kemerdekaan di bawah pak angkat yang berbeza, itu adalah perbezaan yang utama. Makali Zaidah nak tanya lain, makali saya tidak memenuhi apa yang diinginkan oleh Zaidah di sini. Jadi kalau kita lihat, ya, tadi kata banyak perbezaan. Saya dah kata demografi berbeza. Mereka eka corak, mereka monokrom lah, kata monokrom. Kita ni banyak kromnya, berbagai corak. Ada bukan saja orang pribumi, kita ada orang Cina dalam peratusan yang amat tinggi kalau dibandingkan dengan Indonesia. Indonesia cuma buat 1% saja orang Cina. Alright. Kita ada orang India, ya, semua bahasa yang berbeza.
Dan dari zaman kolonial lagi mereka mempunyai sistem pendidikan dan menggunakan bahasa mereka sendiri. Jadi Dia semua wajib itu menggunakan mesti bahasa ambil Indonesia. perhatian. Indonesia tidak ada. Jadi jangan kata kita tidak berusaha. Ini yang saya nak perbetulkan orang kita. Orang kata kita tak berusaha kuat, kita ini Indonesia berusaha kuat. Saya tengok mudah saja. Ya, Semua bisa dalam ikut Sumpah semua. Pemuda ambil bahasa Indonesia. Ambil itu cepat. Kita lihat banyak ya perdebatan. Itulah tadi komentar Maci, orang Malaysia yang pernah tinggal di Indonesia. Dia menceritakan bahasa Indonesia mudah diterima oleh semua suku, semua kaum, dan mudah berkembang dibanding dengan bahasa Melayu. Dan dia menceritakan tentang kemerdekaan yang ada di Indonesia dan yang ada di Malaysia. Di Indonesia penjajah diusir dengan pertumpahan darah, beda dengan Malaysia. Penjajah diatur dengan secara diplomatik ya teman-teman. Oke teman-teman, semoga video tadi menjadi informasi dan bermanfaat untuk teman semua. Terima kasih yang sudah menonton dan sudah subscribe. Yang belum subscribe, silahkan subscribe biar bisa mengikuti video-video saya berikutnya. Saya minta undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.